Kardom kadokave aphanta, pini video nangtum aphan vanpi mate nangpachiniji alam abangke nangtum seme thekpon nangpo. Social media along damlo pote inut asopi lo, Rosmi Teron Milikpi pu. Alangli chevaijoi, kokthat chipidet hem arlo amatsi. Lasi kopi pusi kokthat chipidetlo, lapen kopi ajoinelo, la seme neli nangthanpo. Lasi nangtum labangso video along kecheng pen jutlang iknon, nangtum seme chinipo. Aphrangsi lake neli ladak aphoto bipon anglo, hala Longki Timung pu, lahelo pinso ke, lapen non chepathi abangke lahelo, Rosmi Teron Milikpi lo. Latum non lason kechemandet, cheman longpo abangke, alam abangke lasonsi non penang atum ningjelo. Hala Longki Timung abangke laso arloso aphan aning kedok hedi, 2019 pen pusi kipu. 2019 pen pining ke 2026 lo. Pete hisap tha. 7 years ne 8 years kedokokpo. Lasi la-an angbong latum pu ning chehang ning chedoklo. Seme Rosmi Teronpi aphan abangke lapu Longki Timung abangke batai sita hem chiponpe penang pusi pu. Lapen la Longki Timung abangke apai kroikre, apo kroikre pusi pachobaibom, pachobaibomlo. Amatsi pini arni abangke lapu arloso abang abangke koson ne pregnancy lo, amatsi nangno cheponpedetlo. Amatsi laso ning ke-oi lapen lake ne pen kali bang pen pu lasonsi ako ke akoi kepithu pia la Rosmi Teron Milikpi aphan lapu Longki Timung abangke. Ne pen le kedo ri laso, laso ke pu laso alam kipu pen ajok ason son do le, amatsi lahai aning ke-oi, ning kejang che amatsi lapu Rosmi Teronpi abangke ekdom aning chekhang-un-e amatsi hem arlo amatsi kokthat chipidetlo. Lake kadokave seme thekprong, lasi laso angbong komatlo kechokche pute labangke chokche aphan jong nangkokpo, kechokche abangke Longki Timung lo. Alangli ning dokde pute aphrang si thandak nai, ne pai kroikre, ne poi kroikre pulote. Non aphi ning chedok pame ka, aphi si lason son lake henolo. Ahok pen ning chedok pute apai apo kroikre, a-ik atum kroikre, lahai ke thang alam ave. Jongsi ahok pen ning dok pute. Non abangke pudet si alangli abangke one time use aphan chotlo. Ini arni jini aphan mathasi lason detlo. Amatsi pu Rosmi Teron Milikpi abangke apran dam nangjoilo. Lasi ning duklo, lasi anuttin bangphutin seme lason abangke matha nangne, lapen klem nangne, ning chedok ning kechehang kejoi ahormu kali. Lasi kadokave seme chiningrilo, neli thek-o aphan kali, seme kethek an, kachini an, nangtum aphan asapso video clips nangvanpilo. Lapen lapu arloso abang thithe ko, apran chen-e ko hedi, asapso video hedi, a clips, 1 minute, 2 minutes son video selamlo, lasi Facebook along che-upload lo, lasi alangli thithe ko alam kaningje, kopi pisi kaningje ma nangtum seme arju-ik tha. Kecheng pen jut arjulo pute chinipo, komatsi kechokche, kechokche ma ke. Lasi Longki Timung seme nangli non chematha tha, non ke apran damjuilo, nang ke thangthe nolo, seme nangli chematha non. Aphrang kedamtang alam nangtum kachinghon ko-an ma lapen nangli kosonsi kematha ma non chinipo. Seme non ephrang kevangji abangke majok korte seme lason matha nangne, ning chedok ning chehang kejoi ahormu kali, jongsi ning dokde pute dokde pudet na. Ning dok, ning dok kenot. Ha ne pai ne po kroikre lahai alam thang alam ave. Lahai ke kachinghon ning chedok along ke. Jongsi ahok pen ning dok, ning dok pulote. To ante a video le lang-iknon, hala arloso ningje abang. Ne isi alam nanglitum aphan chethan ke-ingdo, neli inut apinso chingki dun, ne life along 2019 pen lo kachingki, non pu-an ta chingkilo. Sita non pu-an ke alam do-olo. September chiklo along sita ma chingki pon 2019. Neli phone asot kipet lang, alangli bihek pusi Diphu si do do, arong ke lake West asor lo. Amen lake Longki Timung pulo. Non ta nanglitum aphan chethan kanglo. 2019 ahut pen chingkilo. Alom o chiklo jonni jonthom chingki pen Phuloni Bazar along chetong, alang Diphu si do pa bihek pen Diphu pen vanglo, Phuloni Bazar hotel along chetong. Hotel along chetong pen ajo alom o chetong railo, ne ta hem chevangjuilo, alang ke ho Dokmoka to kedam komat hem ne ani hem pu ban. An ne laso nangpu nangme mati ne kong-er kali pu choklo ta. Ne sap chiru sap chiru sap lo kong-er kali pu ne. Dulong ta ne ripak inut pinsut nang-ot abang ave si. Kali bo pulo amat alang abang ne alang lo pu ta chephere chitim dengdetlo pa. Nangchingki bom, nangchingki bomlo. Anke ne ta hem damjuilo, hem vangjuilo, hem chingkilo. Anke inut ne jirpi ne ta rong asor ne hat. Pinso nangpachingki do. Alom seta kachingki la ta West asor tho Jengkha asor tho chiklo jon ne hop. Anke lapulo anke. Hala ne te do. Ne te Regina Teronpi. Langlokso asor tha alangtum ajirpi la alongsi room along nangpadodunlo, dak Serlongjon beda nangpondetlo. Dak room nangpadodunlo. Hala ke Civil Hospital la, Cancer Hospital ke non si ke wala Civil Hospital along vardam thitlo. Laso ta nangkepu, ne ekbar ta nangkeklem pen ke lake ne kong-er kali bo ne. Ne nangpado kali bo pu laso ta ne ning ke-oi, ne ning ke-oi, ne ning ke-oi. Ko-an ani ahem damjuilo. Anke ako adap tang chetong-on tha pulo ne Langhin bojar chetong-onlo, ke chetong-onlo, anke laso pen tang ke chekak tho phonlo, hem damjuilo, chingki bom, chingki bom, chingki bomlo, anke aphi ako alang nangchetong vanglo. Alang halaso tho non ke alang ke train pensi Diphu pen hem chedam, laso ke bus pen loksa alang kedam. Ha hem pen le chevang ta ne ha Langhin nangchetong kangpo, alang Diphu pen chedam ta Langhin chetong, nangchetong te kangpo lasonlo.